الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Alhamdulillah, hadirin jemaah salat Jumat yang sama-sama mengharap dan mencari Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai macam nikmat dan karunia kepada kita semua, terutama nikmat keimanan dan keislaman, sehingga dengan dua nikmat ini Allah Subhanahu wa taala hadirkan kita di tempat yang penuh mubarakah, tempat yang paling mulia di permukaan bumi, yakni masjid rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tetap tercurah buat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabatnya. Karena jerih payah perjuangan pengorbanan mereka lah sehingga kita mengenal agama hadir dalam kehidupan kita. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selaku khatib, saya ingin berwasiat untuk diri khatib sendiri khususnya dan kepada kita semua umumnya. Mari kita sama-sama senantiasa meningkatkan ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa adalah sebaik-baik bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan takwa ini pula kita diperintahkan untuk berbekal dengannya. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan berbekallah kalian, dan sebaik-baik bekal adalah takwa. Takwa juga merupakan satu ukuran, satu barometer kemuliaan seseorang Allah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kemuliaan ini bukanlah diukur dengan nilai-nilai dunia, entah berupa banyaknya harta ataukah tingginya dari pangkat seseorang. Tapi kemuliaan seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala kaitannya dengan ketakwaannya. In akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling takwa. Hadirin sidang Jumat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan dua kehidupan. Kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Dan di akhirat Allah Subhanahu wa taala menyediakan dua tempat, yakni syurga dan neraka. Dan di dunia Allah Subhanahu wa taala jadikan dua jalan, yakni jalan fujur dan jalan takwa. Jalan fujur, jalan kesesatan yang akan berakhir di nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya jalan takwa, jalan ketaatan akan berujung di syurganya Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala menyeru manusia untuk sampai ke kampung keselamatan, yaitu syurganya Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah menyeru manusia kepada kampung keselamatan. Maka tentu saja kalau seseorang mau sampai kepada kampung keselamatan, kampung kebahagiaan, yaitu syurganya Allah Subhanahu wa taala, mesti dia menempuh jalan takwa. Tidak mungkin jalan fujur yang dia tempuh kemudian dia mengharap sampai ke jalan masuk syurganya Allah Subhanahu wa taala.
Karena Allah sediakan jalan takwa agar manusia sampai menuju akhiratnya Allah Subhanahu wa taala dengan selamat, yakni masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka para anbiya alaihi wassalatu wassalam, para nabi dan rasul membimbing manusia, mengajak manusia bagaimana manusia mengarungi hidup yang singkat ini melalui jalan takwa agar dia sampai ke tujuan kampung sesungguhnya, yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Allah Subhanahu wa taala. Para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam membimbing manusia melalui amal-amal agama. Karena agama inilah yang akan membawa manusia sampai kepada tujuan dengan selamat. Allah jadikan agama bukan sebagai satu kesusahan, tapi satu solusi bagaimana manusia sampai ke kampung tujuannya sungguhnya. Wa ma ja'ala 'alaikum fid-din min haraj. Dan tidaklah kujadikan agama sebagai kesusahan bagi kalian. Hadirin Allah Subhanahu wa taala. Maka agama, tentu agama Islam, sebab tidak semua agama akan menyampaikan seseorang masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Tentu agama para anbiya, agama samawi, agama Islam, agama yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya agama yang Allah akui, yang Allah ridhai di antara agama-agama yang ada. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridhai di sisi Allah adalah agama Islam. Bahkan Allah dengan tegas katakan, "Wa may yabtaghi ghairal Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Barang siapa mencari agama selain daripada agama Islam, maka sekali-kali tidak diterima agamanya di sisi Allah. Dan di akhirat dia menjadi orang-orang yang rugi. Maka agama Islam ini adalah solusi bagi siapa saja yang menginginkan kesuksesan, kebahagiaan, kejayaan, baik dalam kehidupan kita di dunia yang sementara, terlebih-lebih di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu hadirin Allah Subhanahu wa taala, dalam agama kita tentu ada perintah dan juga ada larangan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Perintah manakala kita jalankan akan mendatangkan manfaat yang besar, dan larangan bila mana kita langgar akan membawa mudarat yang besar. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, Allah jadikan agama sebagai solusi terhadap seluruh permasalahan manusia. Tidak mungkin Allah turunkan ini agama kalau tidak menyelesaikan permasalahan manusia. Dan dalam kehidupan manusia, tentu semua orang punya masalah. Tetapi masalah-masalah yang Allah datangkan dengan kemahaadilan Allah Subhanahu wa taala, Allah kasih solusi permasalahan. Allah kasih jalan keluar dari masalah apa saja. Kalau orang beriman, orang Islam yakin dengan petunjuk Al-Quran, tidak ada permasalahan yang Allah datangkan di permukaan bumi ini, melainkan solusinya ada dalam Al-Quran. Salah satu masalah, kalau datang masalah kepada diri kita, kemudian Allah tawarkan kita satu solusi. Apa solusinya? Allah berfirman, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah." Mintalah pertolongan kepada Allah melalui sabar dan salat. Yang menjadi pertanyaan setiap diri kita, apakah selama ini ketika kita diberikan masalah Allah Subhanahu wa taala, pernahkah kita menjadikan salat sebagai solusi?
Sebab janji Allah Subhanahu wa taala, Allah perintahkan kepada kita semua, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Mintalah pertolongan kepada Allah melalui sabar dan salat. Berarti salat adalah solusi ketika kita menghadapi satu masalah. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, salat fardu tentu tidak bisa kita lebihkan, apalagi kita kurangi. Tapi salat sunnah, hadirin Allah Subhanahu wa taala, Allah bimbing kita ketika kita ada hajat-hajat, ada keperluan. Allah berikan kita solusi. Rasulullah contohkan kita, perintahkan kita untuk salat hajat. Perkara selesai hajat-hajat kita, itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas kita telah mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ketika kita ada permasalahan, ragu dengan sesuatu yang mesti kita putuskan, mana yang lebih baik antara A dan B, Allah tawari kita solusi melalui salat. Ada namanya salat istikharah. Salat istikharah, satu solusi yang Allah tawarkan kepada kita, yang bila mana kita amalkan, maka Allah akan berikan kita jalan keluar dari kebimbangan kita terhadap masalah yang hendak kita putuskan. Apakah masalah-masalah yang datang kepada diri kita, pernahkah kita menyelesaikan dengan salat? Ketika kita ada pilihan, pernahkah kita mengamalkan salat istikharah sebagai solusi? Siapa contoh teladan kita? Tentu Rasulullah SAW dan para sahabat radhiyallahu ajma'in. Bagaimana mereka bersungguh-sungguh dalam menjadikan salat sebagai solusi menyelesaikan seluruh permasalahan-permasalahan mereka. Kalau hajat-hajat kita, ada sesuatu hajat kita yang besar, jangankan yang kecil, yang besar pun Allah mampu selesaikan melalui salat hajat. Kalaupun ada hajat kita, kemudian kita salat hajat dan tidak selesai hajat kita, bukan berarti bahwasanya salat itu tidak bagus. Mungkin ada kekurangan, entah berupa kehusuan kita, atau ada kurang dalam amalan-amalan salat kita. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, seorang sahabat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ketika dia pulang dari satu takazah, dia datang istrinya Fatimah radhiyallahu anha, kemudian bertanya, "Wahai istriku, adakah makanan?" Maka istrinya dikatakan, "Tidak ada, wahai suamiku." Maka Ali radhiyallahu anhu tidak langsung pergi kerja, tidak langsung pergi ke tempat kerja, tapi dia berangkat ke masjid kemudian memperbaiki salat. Ali radhiyallahu anhu memperbaiki daripada salatnya, kemudian dia kembali ke rumah, tanya kembali istrinya, "Wahai istriku, adakah makanan?" Maka istrinya mengatakan, "Belum ada, wahai suamiku." Maka kembali Ali radhiyallahu anhu kembali ke masjid, memperbaiki daripada salat. Salat lagi. Kedua kalinya dia kembali ke rumah, datang kepada istrinya, "Wahai istriku, adakah makanan?" Maka istrinya katakan, "Belum ada, wahai suamiku." Maka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kembali lagi ke masjid. Dia perbaiki khusyuk huduknya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia yakin salat akan menyelesaikan permasalahannya. Maka ketika dia kembali ketiga kalinya, dengan sendirinya putaran gandum berputar dengan sendirinya, kemudian mengeluarkan gandum. Sehingga semua tempat ini telah penuh dengan gandum. Sehingga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengambil daripada gilingan gandum sehingga berhenti berputar dan mengeluarkan daripada gandum-gandum. Dan hal ini disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi bagi tahu, sekiranya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu tidak mengambil daripada gilingan gandum, maka gilingan gandum akan mengeluarkan gandum sampai hari kiamat. Itulah kekuatan salat seseorang mampu mendatangkan pertolongan ghaibiyah Allah Subhanahu wa taala. Maka kalaupun kita hari ini berbuat dengan hal yang sama, ketika kita ada masalah, kemudian kita perbaiki wudu kita, perbaiki daripada kehusyuan kita, bacaan, gerakan, tumakninah daripada salat kita,
kita berharap Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan daripada masalah-masalah kita. Kalaupun belum diselesaikan, tetap kita telah mengamalkan satu firman Allah Subhanahu wa taala, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah." Oleh itu saya mengajak kepada diri saya sendiri khususnya dan kepada kita semua, mari kita membiasakan menyelesaikan masalah kita. Kita mencoba dengan mendirikan salat semampu kita. Kita perbanyak daripada salat-salat sunnah kita, sebab ini juga satu bekal untuk menambah daripada amal-amal, memberatkan timbangan daripada amal-amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kekurangan-kekurangan yang ada dalam salat-salat fardu kita, karena kita yakin kita bukan manusia yang sempurna, pasti akan ada kekurangan-kekurangan dalam salat fardu kita. Namun dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, Allah sediakan kita salat-salat sunnah yang akan menambal kekurangan yang ada dalam salat-salat fardu kita. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, demikian khutbah singkat yang sempat kami sampaikan. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.